Caan ṭha, caan sunglawi pe sal le i kan Jubilee thawn hnih kha kan ṭheh riai mai i minung duhthusam tampi kan nei i kan duhthusam kim lo kha cu a um lai men thei nain kan duhthusam hnak ṭha sawn damnak caknak thawn boruak ṭha thawn in kaihruai i hi kan Jubilee nak hi pumkhat kan zate Khrih kan sinak a tak in hmang thei ding i in hruaitu kan Pathian a min thangṭhat in seh. Amen. Tuizing ah hi tawk ah program nei khawm ta ke phunte a ngaktu ding le phunte si suak ding pawl hmuahhmuah thawn rawl ei khawmnak hi buatsaih nungnak ṭha ding ti hi kan nupa kan rel i, cucu kan rel, kan rel i, ka nu te unau lak i upa bik ka nu pawl rual sung i fa Ṭhanglote sung an um tlawng i annih hin hmin pu hai sehla, khuacaan thawn hi tawk ummi te thawn rawl ei khawm nungnak ti kha kan duhthusam a si. Annih Lawngtlai an dai i, hmun te kha suak hi hmun dang dang ah kan um hrih i, a hla tuk lo vek nain a nunnak a hung kir kawm i, duhduh caan kan ruat thei lo i, curuangah hi fa khal hi Pathian malsawm an dong nasa i, Bawi Jesuh Khrih tu hnak i tam sawn i fa an nei i annih cu. Curuangah hin a dam tein hi te hi an hung tlawng te i kan lung a awi nasa i, cun ka nu te upa bik fa hin duh a tam i a upa bik a si fawn i, curuangah anih hin hmin pu seh kan ti i, a hmin te kan hmuhtir i, tuzing ah tawlawk tlak lo te kan ei khawm te i, kan duhmi cu inn ah Isaac pa Pu Ro Hming Lian a rak um i, anih thluasuah malsawm kan zate in pek ciamco si khal sehla, in pe nawn le kei kan suk kan so kan ṭuannak ziangkim ah kan zate kan tuahmi kan ṭuanmi ah Pathian thawi in naite i ziangkim kan tuah i tuarte kan ruat theinak dingin anih in thluasuah in pe ding ti kha kan duhthusam a si bawk. Ruangah in simmi na Bible ca i sin si maw, Thlarau in maw in si maw kan ti. Cu in simmi kan Bible caang cu kan sungin kan caangvawn ah kan hmang. Cu i kan caangvawn cu voikhat hmanh kan puang suak dah lo i, cucu kan caangvawn i tuihsun ah nannih khal phun tete fa hmuahhmuah in nan caangvawn si ve seh timi kha siar ka duh a si. Curuangah hi kan caangvawn hi Pathian i tuihsun ni tiang in hruainak a si vekin kan zaten hi caangvawn in Pathian i in hruai theinak hi run ti on ka duh. Ka run siar ke. Isaiah bung 45 i cang 3 tiang hin ka run siar ding. Hihi ka diary hmuahhmuah khan a kawm ah hin ka ziak vivo. Cyrus cu Bawipa i hrilmi siangpahrang a si. Bawipa in ram tampi nehtu dingah ṭuanvo a pek. Siangpahrang tampi an huham lawng dingah a thlah. Bawipa in a hrangah khuapi kotka pawl a onsak ding. Bawipa in Cyrus hnenah, "Keimah rori in na fehnak lamzin ka sial ding. Tlangsang le tlangmual pawl ka rawnter ding. Dar ih tuahmi kotka pawl ka khiak ding ih thir kotka pawl cu ka tan ṭheh ding. A thimnak le a thumnak hmun ih sumsaw pawl ka lo pe ding. Ticucun keimah hi Bawipa ka si cu na thei ding ih Israel ih Pathian in a lo hril a si ti hi na thei ding," timi hi a si ih kan khuate kan cang ṭhan ih kan rak hman ṭheu ih nan cang ṭhan ih, tuihsun ih ka lo ken duhmi cu, "Keimah rori in na fehnak lamzin ka sial ding," timi hi kan zate Pathian ih kan fehnak lamzin in sial dingmi a si ruangah kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah in pe seh. Amen. Cule Tawite tein an chanchin ka rel ding. A hmaisa bik ah Isaac pa hi a parah rethei tak le damnak lakah tuihsun ni tiang feh sual an ti ih, asinain a feh sual lo zia hi mit ih hmutu kan si ih, a thafai hi, aw, to mai. Sia Fai Kal hi a chanchin tamtak in kan thei lo mai thei. Laimi a sak a thlang in literature kan ti ih, Kawl in sapi sai, an ti ih, cucu kan hnam hrang le kan Laimi hrang ih ca lai lam le Pathian thu khalah sisehla, mi tluk lo, mi tlun ih um a si. Hi cu kan thei thluh ih, kanmah pa si le upa bik si hi tuihsun ni tiang a cem tlat a si. Kan thei thluh. Cuih ruangah a hnaṭuan hi malte pakhat ṭong mawi lo si lo em kei. Mizoram a lut ah sumdawnnak sinah kan khalah a hnaṭuan cu mit hmuh theih khoih thei in kan hmu tlat a si. Cuih ruangah cawimawi tlak an si tak zetzet ih, ka dintir duh hrimhrim ih, tuizing hi a tikcu tak a si hi maw ka ti, ka rawn rel duh zok a si cu, to thei a, cucu sisehla. Tuzing ah a bul tumtu cu Khuangluai a si, kan khuatlang, kan in pumkhat theinak ding ih rawl kho kheng ei tlang thei ding ih, in him khawm ruangah a bik takin Khuangluai parah lungawi thu ka sim ih, himi bel khat sung ih ta buh le bel khat sung ih ta sa kan ei tlang vek ih, tuihnu khalah kan thinlung ih kan in pumkhat ringring ka duh ih, cumi cu tuizing ih kan rawl ei heksak hin rah ṭha in suah in kan khuahrang ah in suah hram seh ti khi kan thlacamnak si fingfing sehla. Nunnak, damsaunak, hmuingilnak, cuannak in pe hram seh ti hi Khuangluai parah malsawmnak ka hlan a si. Amen.